padre, voi cosa fate? Papà, papà. No, così, imbecilla! E chiaro, chiaro, ma che se va sempre. E chiunque vi rivolge la parola, voi muti, it's ok? Ok. Altrimenti fate solo qua. Voi dovete dire solo papà, papà, e papà è morto, e papà è morto, it's ok? It's ok. Ok. Mamma, ma io mi vergogno, mi vergogno. Vergognati quanto vuoi tu. Ma chi l'imbecille? Come si chiama padre? Ciao aiuto. José. E chi le ha pigliate il figlio? Cosa? Vieni tu, padre. Sì, l'imbecillo dovrebbe, tiene il dovere che si deve sposare tutti. Ma io non ti capisco. Dopo tanto ti ritorno a Napoli. Vengo a chiedere. Non vuoi addossare, costituire. Chiedila tu! Vengo a chiedere il dovere e l'onore. E ci sta la ragione, ok? Mamma, ma ti sei scordato quando Luigino si scappò in Italia? Ti si teneva 2 anni e che sta ancora era nasce. Io vo tutto insieme dico, bambini, questo è vostro padre. Papà.